Assam University Diphu Campus along akimi session of Hanamen kethap asai ding bomlo. La solong karbiang long lo ke Charlie arisoe jangatum CUET la pen non CUET pen amen ka chethap duna phan kachini ni do piklang po arjulong si pherangke atum pen Assam University Diphu Campus along an humri damsi Assam University Diphu Campus Students Union mati AUDC SUS atumalong an humri dampen lamthe endamlo. Assam University Diphu Campus Students Union amai phu cherok basa ingti la pen kong chun bang jirsong timung pen ke pachini ke Assam University Diphu Campus along kadukave department kepdu la kadukave a department along tami CUET mate Common University Entrance Test asat lang along kachapon dun tang atum anaphan ke amen ke thapasai tang elu setami karbiang long along penangan atum CUET asat lang ke tok dun long le dolang po arjulong si uthot non chiti ni phai kebani pen amen ka chethababar sai online portal along ingpu pon thulo pusi pachini pon karbiang long along non amat CUET exam center kawe pena joksi la pusona kisung chetong nang koklo la si karbiang long ke thekiding atum prab jin pen CUET exam center selamasonte ke bang jilangani joy ke avar sai lokecharli bomari soe jangatum long ponchi puta pachini Assam University Diphu Campus along jesemet nonapor akisung ka chetong alam Students Union atum pen ke pachini ke Assam University Diphu Campus full-fledged kelong lereka job kinang sot ason antame kavidera sonsi dolo. Athe kinang sot a department kavidera job karbiang long pen angtanan ki charli damnang lapusona ki sungtami chitong nanglo. A department tinalong tami thanbang kadure pen ko an ma ki charli kile nang jiadim kile damde lapusona ki sungtami chitong nanglo. Lan chotakali University along pathu aklam kavidera job ke Singapore ahutame ason ke pathuji aning hang tame pathu ponlong ledet lo puta pachini la pen ke dam ke wang aphan ba sitame ke dorde pen ke chenglok ke ban hektik ajok kisung kachitong nang tame dolo puta pachini ponthu la sikar bianglong ke thekiding atum tame Assam University Diphu Campus aphan loke charlia dimpu matha chotchera mithangalong rialong lapuson ket hedung a university kedoke ke misen la pen mithang akar biariso ejangatum pirthe me kache chardun adim lopu matha pen nanglang chari dun bek nangji pusi chuningri padopon la lo aprang si bangke ano tinus me ningchi binang po graduation tanglo pulutang te non mang CUET topic nai po mandatory banada di amal si ibitum dakar bingong problem sa bangala lo kisman na bangkem pen nili pulo CUET tok nangji pu chinilor zame tok dun de titi ke kisman na bangke financially problem kopenya hem tikung der jeni po tok ning tung sami ludun de titi ma kisman no mange kisu pen ajat pen po amuk po le dun de titi ha da isi problem hai tami major problem bangke dak non CUET center me der kar biang longo sinon CUET center bangke doge nang sotlo dak kar biang longo mangke until unless CUET center do detik potante bang so problem ke lage continue war ko do wai po ngada ultimately kisung ke kar biang khai kar biang student num lage sung po Itum ke remind ji students mo remind ji alang elapulo je from 10 of this month latum online track dopo offline process ladak ke based on percentage for the students la department tin ta metha vacancies do admission latum chain po online through online po helake anke students um taning chibinang po je from 20 ke portal clip po anke portal sorry from 10 then portal clip po anke latum hunda chilok dunang po form mangi la online wala official website pe form download nangji so official website and form download si inko mo department long nang nangji with documents hard copy on nang ko ke supporting documents loi metang kala 10 pen graduation and documents an chawan ni percentage sa things select po hai mama percentage kyong so things so talang po sa me non CUET lo CUET tok ti ton mo monsi tami sining duk me alam ang ke ilikarbi anglong arat Charlie Osomar ma students atum mane ladak physics department long nang Charlie dun pan avidet asong se thaklong non pudame non dobama session song physics department lana ke me department long pen student innovate karbi student innovate students innovate lang lasi isi karbi non lo Charlie kovi mi tuman non ke bangi tum fan mane isi ke choning rilo that methanga hema dimnong son department ke me du ko kapi lote dak na Charlie rona wangtha ladak da isi khaya phan akijoy ki loi alamang ke jongsi ladak bang kom heklo ba Charlie bang abedalo potela so department ke abedat po
Assam University Diphu Campus long Physics Department pavedar lo bangtang dia bostu pachiru nang lo ma pusi tu dai News report Karbiang Long Lai